Siarad gyda ni. Beth yw siarad? Siarad yw edrych ar rhywun arall a dweud geiriau, a mae nhw'n ateb yn ôl, a ti'n dal i siarad nes bydd y sgwrs yn gorffen. Pa rannau o'r corff fyddwn ei defnyddio wrth siarad? Cig, gwefusau a tafod, achos mae nhw'n rhaid iddyn nhw wneud gwahanol siapiau. Dwi'n gallu cyrrio tafod fi. Edrych, mae dad wedi dysgu fi i wneud. Pan da ni'n gwrando, rhaid i wneud yn siŵr bod clustau ni ar agor. Dyna sut ni'n deall geiriau. Mae rhai yn defnyddio dwylio i siarad iaith arwyddion. Pam ein bod ni'n siarad? Da ni angen siarad i wneud popeth, dweud wrtho athro pam ti'n teimlo'n drist, neu'n flin, neu'n cynhyrfus. Gwneud ffrindiau a dweud beth yw enw ti. Os wyt ti eisiau pobl i siarad efo ti, rhaid i ti siarad efo nhw. Hefo pwy fyddi di'n siarad? Ac am beth fyddwch chi'n siarad? Dwi'n hoffi siarad efo yncl ag anti fi. Enwedig efo yncl gorau yn y byd, wnaeth roi clip pili pala yn arbennig i fi. A dwi yn siarad efo cyfnither fi sy'n byw yn America. Pam ei bod hi'n bwysig i ni ddeall geiriau? Os ti ddim yn gallu deall y geiriau, ti ddim yn ei deall y rheolau. Fel be i wneud pan mae'r larwm dan yn canu, dydy hynny ddim yn ddiogel. Beth yw dy hoff air di? Cyflym. Banana. Wibbly wobbly. Enw. Pa ieithoedd arall fedri di ei siarad? Mae mam a dad yn siarad Urdu a dwi'n gallu deall nhw. Da ni ddim yn gallu siarad pob iaith, ydy ni? Mae gormod ohonyn nhw, oes, o leiaf 200 a mwy efallai. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n cael trafferth siarad? Mae yna fachgen sy'n dod i'r eglwys sydd ddim yn siarad, ond dwi'n gallu deall o. Weithiau mae'n syllu ar bethau ac weithiau mae'n pwyntio. Beth sy'n dy helpu di i siarad ac i ddeall geiriau? Helpa fi deimlo'n gyffyrddus cyn ddisgwyl i fi siarad. Pan dwi'n mynd i tŷ nain a taid, mae gen i ychydig o ofyn i siarad i ddechrau. Mae ganddyn nhw diganau da yno, ac mae hynny'n helpu fi siarad. Defnyddio bethau gwledol fel lluniau neu symbolau i helpu fi ddeall. Mae lluniau yn helpu pan dwi'n gwrando ar stori, achos dwi'n gallu edrych arno nhw yn meddwl, edrycha, be mae'r person yna'n neud? Dysgu ystyr y geiriau i fi. Mae athro fi'n egluro ystyr y geiriau i ni. Mae pob tro yn ysgrifennu'r geiriau ar y bwrdd gwyn fel bod ni'n deall.